Pangrencana saking Gubernur Bali Wayan Koster indik tenaga kontrak antuk ngamargiang pembinaan seni miwah budaya sane jagi kasiagayang ring soang-soang desa adat ring Bali. Parindikan punika kasanggra becik oleh Rektor ISI Denpasar, Profesor I Gede Arya Sugiarta. Manut Rektor ISI Denpasar Profesor I Gede Arya Sugiarta, indik pangrencana ngruruh tenaga pembina seni miwah budaya majeng soang-soang desa kakantenang dahat mabuat, mawinan pangupaya punika matetujon antuk nglestariang seni miwah budaya prasida sayan katimpang. Indik kawentenan tenaga kontrak inucap majanten mabuat majeng para lulusan lembaga pendidikan seni sakadi sane wenten ring ISI Denpasar, antuk sida nyarengin utsaha pelestarian miwah panglimbakan seni ring Bali. Salami puniki, manut Arya Sugiarta, indik selah pikaryan majeng lulusan lembaga pendidikan seni nenten ngarepin pikobet. Mawinan para lulusan sampun prasida katrima ring instansi wiadin ngamargiang wirausaha. Baik, kan itu yang selama ini kan tamatan ISI sebenarnya sih masalah pekerjaan sih tidak ada masalah sebenarnya. Jadi bisa bekerja di mana-mana, tidak bekerja di instansi pun mereka bisa bekerja sendiri sebenarnya kan. Tapi yang di bidang-bidang seni-seni tradisi, yang seni pertunjukan, yang pedalangan, yang seni tari, seni karawitan itu memang bagus apabila mereka nanti disebar di desa-desa adat. Jadi secara langsung kalau sudah kita penempatan tenaga di situ kan pembinaan-pembinaan itu bisa lebih intens. Kalau sekarang kan kita yang datang ke desa-desa lewat program setiap tahun yang itu yang inspirasi sebenarnya dari situ. Jadi makanya tadi bagaimana juga caranya setiap desa adat tuh minimal udah ada yang kuliah di sini lah, di berbagai jurusan, di berbagai bidang, kita ada 14. Itu kita berterima kasih. Ini sinergi yang sangat bagus dan respon yang sangat positif dari pemerintah daerah kepada lembaga kita, meskipun kita instansi vertikal yang ada di daerah, tapi kan tetap tujuannya kan membangun daerah, kan tidak hanya membangun Indonesia, tapi juga I Gede Arya Sugiarta ngwewehin nyabran warsa paiketanipun setata rajeg antuk ngrauhin sajeroning desa ring Bali antuk ngamargiang pembinaan seni. Yening pangrencana ngruruh tenaga pembina seni budaya ring desa adat sida kamargiang becik, pungkuran tenaga kontrak punika jagi karuruh saking desa. Ekayana.